Kita lanjut bersama Kamari Jadi. Yuk. Pulau Ado, yuk. Ha, konyak. Oke. Silakan buat Bang Sirin. Urang lalok ge mandulang omen, muaro lo tulangi dek jari. Urang lalok ge mandulang omen, muaro lo tulangi dek jari. Ati den aro sayang, yo nan aro comel, sabaru bade dari janji. Ati den aro sayang, yo nan aro comel, sabaru bade dari janji. Say, yeah. Mak Itam, silakan Mak Itam, siko. Silakan buat Mak Itam, lagu favorit beliau, eh. Ya. Terima kasih buat Bang Ibe, ya. Andaklah tupai malumpek-lumpek, yo talumpek ka dalam lubang. Ya. Andaklah tupai Bang Sirin, siko. malumpek-lumpek, yo talumpek ka dalam lubang. Rasokan dapek dek niniak, yo dek anak mondek, iduiknyo dapek dek bujang urang. Rasokan dapek dek niniak, yo dek anak mondek, iduiknyo dapek dek bujang urang. Silakan buat Pepi. Urang lah bulan lah 20, jak urang mano buaya ka suborang. Urang lah bulan lah 20, sayang, urang mano buaya ka suborang. Abang umpamo adiak jo tiang buluah, sayang, buluah talapuah di konti urang. Abang umpamo sayang jo tiang buluah, jadi buluah talapuah di konti urang. Batanyo ambo dek mak yo ka Mamak Eri, di Batanjuang abek tak nampak. Batanyo ambo mak yo ka Mamak Eri, di Batanjuang abek tak nampak. Babuah durian tinggi, adiak inyo babuah dek onang-onang. Babuah durian tinggi, adiak inyo babuah dek onang-onang. Ko Mak Pepi. Iyo, oi. Ha, ha. Nampak lido jalan babelok, jalan babelok. Nampak nan dari dia Kota Padang, nampak nan dari dia Kota Padang. Obe onar abang ko arok, abang ko arok. Ruponyo adiak poi jo urang, kironyo adiak poi jo urang. Taluang epak-epak basarang di kuladi, tampak anak bapak dek bapak babini gadih. Tajampak anak bapak, Pi. Sing, sing, gila. Abang Dodi, Bang, Abang Dodi, urang lah rumah kini di mano? Urang lah rumah di mano kini? Jadi, abang jawab, Bang? Jawab, Bang. Jadi, kalau batanyo, Bang jawab, ya. Yang ketigo orang tompek dah. Iya. Ha, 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 ha. Asik. Ah, ah. Jikok adiak sabanar cinto, sabanar cinto, janganlah adiak janji baduto, janganlah adiak janji baduto. Jikok itu nan Pepi tanyo, nan Pepi tanyo, inyo lai ado kini di siko, inyo lai ado kini di siko. Eh, dak cayo deh, mano lah? Hah? Mano nyo? Andeh, tak mungkin sobuin dah. Lah nan baru lo. Hah? Dek itu mau maleh laki urang tukang dendang ke? Ambiak lah pulo. Nah, di mato keranjang ni. Inyo bini abang tu di siko kini. Ambiak lah poi-poi ka tukang dendang pulo. Malas lagi gitu. Ah, ah. Di siko bini abang tu kini. Ah, ah. Nan mano? Di siko kini ya. Ndak. Ah. Ah. Ah, ah. Ambek. Please deh. Iya, iya, iya. Ah, jujur aja lah. Jujur, jujur. Iya. Ah. Jangan, jangan. Ah, jangan. Iya. Oh, tu ah. Eh. Ambilah urang dari Suborang, Bang. Dari Suborang. Kami dek anak nan bujang-bujang. Kami dek anak nan bujang-bujang. Jangan lamo ka tukang dendang, ka tukang dendang, urang tukang dendang atau karanjang, urang tukang dendang atau karanjang. Kok iyo, Bang, mato karanjang? Kok sampai kini ndak ado? Surang di siko nyo. Ndak ado lain dah. Aku sudah mendapat urang tukang dendang. Tidak mau lagi. Iya. Surang siko nyo. Siapa lagi? Opi. Mungkin aja supir oto, dak tukang dendang lah dia. Opi. Yo, siapo namo laki Pepi kini? Eh, nak kenal abang, eh? Ndak. Terus? Siapo namo? Bosan orang nengok awak, Bang. Eh. Iya, iya, iya. Heeh. Siapo? Iya. Lah, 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 lah. Ah, yang mana gulai, Pi? Lah, apo gulai? Malalo mah si lantai balai, tiang di tangah diguriang kumbang, bukan dek lo mah abang mamakai, di dalam tangan dibao urang. Bukan dek lo mah abang mamakai, di dalam tangan dibao urang. Iyo, baa ko lai jadi, abang sayang, abang lah sayang di balo. Iyo, dek bang, iyo, baa ko badan jadi. Adiak abang, adiak lubang baru manjua. Pisang golek, dia golek lilin, masak bubuah di panjang kawan, nanti bang loke pandang lah ingin, tapi dek malu yo mangatokan. Ati bang loke pandang lah ingin, tapi dek malu yo mangatokan. Yo, iko lah jadilah kasih ambek. Awak poi, awak lah poi di pagi hari. Kok dunsanak, kok dunsanak iyo baroleh. Undang lah dendang, undang lah dendang kamari jadi. Promosi, Bang. Iko dunsanak bisuak baralek, tolong undang kamari jadi. Ontah bilo, ontah kan sosek, kito bisa iyo bajadi. Ontah bilo, ontah kan sosek, babilo badan iyo kan babini. Olah lah kan bini, Bang. Ya. Paliaro anak lai. Ari lah kini ari Jumaat. Banyaklah urang, banyaklah urang babaju jubah. Iko lah kini, iko lah kini ari kiamat. Sayang ka abang, sayang ka abang indak tasudah. Oke, terima kasih buat adik kita, adik Feby yang telah ikut berpartisipasi khusus pada malam hari ini. Ya, mudah-mudahan Feby ya, sehat selalu, Feby.